Je suis Phénix, déesse bercée dans les bras de l'amour. J'ai grandi au faîte d'une montagne, dans une tribu, née du hasard et de la turbulence. J'y ai vécu dans la joie et les rires, jusqu'à ce jour où mes mots ne trouvèrent plus écho. C'est alors qu'une vive douleur transperça le flanc de mon innocence, et j'ai compris que je n'étais plus des leurs. Obéissant à une force puissante, j'ai préparé mon ballot. Mais les fibres de mon âme étant entrelacées si serrées avec les leurs, avant de partir, je leur ai donné mon cœur. Mon âme fuyant, j'ai couru si vite que je n'ai rien vu du paysage défilant sous mes yeux empourprés. Plus personne devant, ni derrière, ni autour, je me suis retrouvée sur une terre dévastée. J'ai rencontré ce soleil, psychopathe du désert. J'ai enterré la lave de mon volcan. Je me suis brûlée jusqu'à ne plus ressentir. Ma terre est devenue si desséchée que sa croûte a pelé et que mon cerveau s'est fissuré. J'ai façonné de mon corps d'argile une statue. Un oiseau est venu s'y poser. Un autre est arrivé et bien d'autres encore. Et puis un jour, j'en ai abattu un et je l'ai savouré. Pour résister à mon indifférence, je me suis repentie. J'ai demandé pardon, puis j'ai remercié les oiseaux de ce monde d'avoir la chair si tendre. C'est alors que des meutes de loups sont venus m'encercler pour m'abreuver de leur salive. J'ai finalement suivi la meute. Et une nuit, avec eux, j'ai hurlé à la lune. Je ne savais pas que le langage des loups contenait des mots si purs. Le bruit de mes pensées fragmentées, petit à petit, commença à s'atténuer, et le chaos logé en mon être intime n'eut plus d'occupant. La plénitude, ayant expulsé mon esprit, je suis sorti de la zone de combat entre la vie et la mort. J'ai marché sur la ligne entre les deux faces du miroir, seul lieu d'où émerge le goût de la vie. Et là, une louve est sortie de mon ventre. Dans un instant de silence, des grouillements de monstres sont jaillis de ma terre. J'ai accouché des lambeaux de chair et de mémoire que j'ai enterrés dans les linges souillés. L'orage éclata. Je fus foudroyé par l'éclair et un autre monde m'apparut. Agenouillé sur le sol couvert d'une végétation juvénile, j'ai prié pour l'enfant que je porte. J'ai communié en accueillant son corps aimant. Et je me suis souvenu que j'étais Phénix, princesse bercée dans les bras de l'amour. J'ai enfin pu ralentir et suspendre mon esprit pour civiliser en moi la connaissance. Et je suis partie à la recherche de l'écho d'un mot libre. Sur ma route, j'ai cueilli des pierres précieuses avec lesquelles j'ai sculpté mon âme. Cet assemblage est devenu plus vivant que la somme de chacune de ces pierres. Et j'ai vu que chaque âme plus haute différencie mieux les éléments qu'elle unit. Dans cet élan de vie, j'ai couru pour retrouver le monde. Et je me suis enfin tue pour écouter leurs rires. J'ai entendu l'écho de leurs voix, goûtant les ravissements de la vie. Je me suis mise à danser avec eux, et pour ne pas me dissoudre dans la peur, je les ai bercés dans mes immenses bras de velours. Et c'est dans cette envolée que les mots me sont devenus légers, ouverts et enfin libres. J'ai dansé et dansé jusqu'à me libérer de moi-même, et j'ai vu ce qui se produisait. J'ai vu ces liens se tisser entre les états de mon esprit, et j'ai senti ces connexions qui se sont mises à organiser mon histoire et celle du monde.
et j'ai compris que c'est de ce ravissement que s'abreuvent les phénix de ce monde.